Mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen ni Tuhan. Mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda. Radu ras kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 424. Ipuji kami Kam Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah, suari ras berngi kawali kami min, si erlala celus bas percuban. Sangap kapalah sirna lembaNdu e, tentua ras kesenangen pe. Sangap kapalah sirna lembaNdu e, tentua ras kesenangen pe. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si mada gereja, ngataken bujur kami, Bapa, i bas kami enggo iarak-arakNdu i bas perdalanen geluh kami. Gejap kami mbelin keleng ate Tuhan si enggo nelamatken kami i bas karya kayu persilang, si ncidahken kekelengen si rehna i bas Surga nari man kami kalak perdosa. Bapa, bujur ning kami, i bas keleng ateNdu, dingen kesempaten enda enggo sikap kami kerina i bas jabu-jabu kami, guna ngaloken kataNdu, ngerana Kam arah kemahenNdu, Tuhan, bage pe arah kata si ioge kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Palas renungen perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Kolose, Kolose 1 ayat 3 seh 8. Bagenda katana, "Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sebab enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus, janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sabap lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i bas Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu, janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kami. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu." Bagenda me palas renungenta. Perpulungen ni Tuhan, adi ngerana kita kerna perpulungen Kolose, sada tokoh perberita si meriah ntah pe penginjil, enda tuhu-tuhu berpengaruh i bas pantekna perpulungen Kolose enda. Perberita si meriah e, e me Epapras, ia me teman sepelayanen Paulus si melayani i daerah Lembah Likus i Pirgia. Ia ngelai i bas daerah enda, i bas teruh kepemimpinen Paulus selaku rasul. Ia me manteki perpulungen Kolose, janah ia ngarak-ngarak perpulungen enda i bas kerina perkembangenna. I bas sada paksa perpulungen Kolose enda ngalaken tantangen, bagi umumna jemaat mula-mula ngalaken tantangen, e me pengajaren-pengajaren si la sesuai ras pengajaren si enggo ipeseh rasul-rasul. Tupung e, bengket me ku perpulungen e pengajaren si bersifat kafir. Walau pe ikataken filsafat, tapi filsafat si bersifat kafir, e me filsafat si ngerana kerna uga bertapa, uga ia kerna kepercayaan nandangi roh-roh, bage pe lit denga tahayul-tahayul ras pengajaren-pengajaren papak si deban. Pengajaren enda banci mengancam perpulungen. Perpulungen e banci ia ragu nandangi iman kinitekenna man Tuhan Yesus, ras pe banci ka maba perpecahen. Tapi sidah i bas surat Paulus man perpulungen Kolose enda, teridah uga Paulus mengapresiasi kegeluhen perpulungen. Aminna pe lit ancamen pengajaren-pengajaren si papak si rehna i darat nari, tetapi kegeluhen perpulungen enda tetap ia paguh kinitekenna man Tuhan Yesus. Uga kin ia bena-benana ngaloken Berita Si Meriah, tek ia man Yesus, ndatken pasu-pasu ia i bas Dibata nari, aminna pe lit pengajaren si papak, la ngobah kegeluhen perpulungen Kolose enda, ia tek man Tuhan Jesus. Enda me si apresiasi Paulus. La terjeng tek saja, tapi kiniteken e teridah i bas perbahanen. I ja perpulungen Kolose enda tetap ia setia nehken kekelengen man anak-anak Dibata. Jadi, enda me si idah kegeluhen perpulungen Kolose enda, aminna pe lit tantangen-tantangen, nggeluh erkiniteken, bage pe ncidahken kekelengen lit i bas perpulungen enda. E maka, arah kai si ilakoken perpulungen Kolose enda, situhuna lit palasna. Ia, adina Paulus ngatakensa, si e kerina ilakokenndu tek man Yesus ras nggeluh i bas sikeleng-kelengen, ilakoken perpulungen e erdandanken lit pengarapenna kerna kai si enggo isikapken Dibata man kalak si tek i bas Kerajaan Surga. Ia, enda me tema PJJ-nta pe sekali enda, pengarapen si enggo isikapken Dibata i Surga. Janah palasna yang menggerakkan perpulungen enda tetap setia, bage pe ncidahken kekelengen aminna pe lit tantangen, sebab lit pengharapenna kerna kai si enggo isikapken Dibata i Surga. Perpulungen ni Tuhan, adina ngerana kita kerna pengharapen, pengharapen adalah syarat untuk hidup. Tanpa pengharapan, sekalipun kita masih bernafas, tapi sebenarnya kita tidak hidup lagi. Pengharapen me si menggerakkan kita i bas ndalani kegeluhenta. Kai si iarapken kita, i je me kita erdalan. E maka adina ngerana kita kerna pengharapen i Surga ningen, e berarti kita ibaba ku bas pengharapen kerna Kinirajan Surga si langa bo teridah kita secara nyata i bas paksa enda. Umumna perpulungen ni Tuhan, kita sedikit sekali berbicara tentang surga. Gerejanta pe kurang kal membahas kerna topik uga kin kerna surga e. Padahal ketika orientasi kita, pengharapan kita lebih besar kepada pengharapan akan surga, akan hidup yang kekal, itu akan mempengaruhi gaya hidup kita i bas paksa enda. Bahkan megati kal siidah anggota perpulungenta, pengharapenna nggeluh erkiniteken bergereja, hanya sekedar pengharapen si terjeng doni saja. Misalna, gelahna lit teman berbagi dalam suka dan duka. Adina kari kepaten aku, lit temanku tangis. Adina kari lit dalam suasana sukacita, apakah perjabun anak, mengket rumah, ras dahin-dahin si deban, enggo lit temanku. Lit diakonia si man harapenken. Adina terjeng je ngenca pengharapenta ngikutken Tuhan Jesus, rikutken kai si kataken Rasul Paulus i bas 1 Korinti 15, pengarapen si bage, pengarapen si terjeng doni ngenca kita me si liahna. E maka, i bas kerina tantangen-tantangen kegeluhenta, kita berorientasi kepada pengharapen si ibereken Dibata i surga. Adi ngerana kita kerna surga, senina ras turang, kita bisa membayangken uga kin surga e. Surga itu adalah impian semua orang. Kai pe agamana, umumna ia lit berbicara tentang surga, janah enda impian kerina kalak gelah banci ku surga. Uga kin konsep surga i bas kita kalak Kristen? Surga e me eksistensi. Ia identik pe rusur ka sikataken kerajaan surga. Surga i ja Dibata me si jadi raja. Janah kita kerina kalak si tek man bana, kita me penghuni surga e. Surga adalah sebuah eksistensi, keberadaan. I ja, i je ingan kesenangen, ingan si isikapken Dibata man kalak si tek. I je lit kegeluhen si rasa lalap. I bas surga lanai lit tangis, lanai lit mesui ate, lanai lit kekurangen. Yang ada adalah hidup di dalam kesejahteraan, kedamen, kesenangen, nggeluh ras Dibata, ras kerina kalak si tek. E maka, situhuna surga enda ingan impian setiap orang percaya. Tetapi mari kita lihat seberapa besar pengharapan kita untuk surga. Megati nge enda pengharapenta terjeng pengharapen doni enda. Sehat-sehat i bas doni, labo salah. Ia, ndatken erta kebayaken i bas doni, perlu. Sebab erta pe merupaken perkakas instrumen Tuhan untuk menjadi berkat i tengah-tengah doni enda. Tetapi yang paling penting, pengharapenta kerna Dibata e me pengharapen si lit i bas kegeluhen si rasa lalap, surga. E maka perpulungen ni Tuhan, i bas kita enggo ngikuti Kamis Putih ngerana kerna kiniseran Jesus, bage pe Jumat si Mbelin ngerana kerna kiniseran seh kematen Jesus guna menyelamatken kita, si peringeti ka tupung e Sabtu Pengharapen i tengah-tengah penderitaan, pergumulan, rasa kehilangan, tetapi masih ada tetap pengharapan, seh makana tuhu-tuhu pengharapen e terpenuhi ketika Jesus bangkit si rayaken kita i bas wari Paskah. Janah i bas kerina penderitaan Jesus Kristus, kita belajar pe, aminna pe lit kiniseran i bas tengah-tengah kegeluhenta, kita tetap setia mengikut Yesus. Orientasi hidup kita labo hanya terjeng doni enda, tapi pengharapen si tuhu-tuhu, e me pengharapen si ibereken Dibata man anak-anakNa, e me kerna Kerajaan Surga. E maka, i bas tengah-tengah kegeluhenta pe, perpulungen ni Tuhan, adina kita memang berorientasi tentang pengharapan surga, akan terlihat i bas sikap geluhta, akan terlihat i bas kerina geraken-geraken pelayanenta i tengah-tengah gerejanta. Jadi, semua akan kita kerjakan bagaimana kita tetap setia man Tuhan Yesus. Aminna pe erbage-bage tantangen, misalna COVID-19 enda, si tuhu-tuhu merontokkan sendi-sendi kegeluhen manusia secara global, tetapi kita tetap setia erkiniteken, setia nehken Berita Si Meriah bagi kai si lakoken Epapras enda ndai, setia ia ngepkep perpulungen Kolose e. Setia i bas berbagi kasih. Tandana kita makhluk-makhluk surgawi. Kita tidak hanya mpebelin-belin, ya, kita pe nggeluh i doni enda, kemanusianta ngenca si pebelin-belin. Mari kita berorientasi bahwa kita tidak hanya sekedar makhluk duniawi, tetapi kita juga adalah makhluk surgawi. Sebab orang Kristen memiliki dua kewarganegaraan. Warga negara i bas pemerintahan i doni enda, tetapi ingat, kita juga adalah warga surga si teridah kegeluhen surgawi si lit i tengah-tengah doni enda. Kegeluhen surgawi si teridah, si teraplikasi i bas kegeluhenta genduari. E maka, mari kita ncidahken maka kita anak-anak surgawi. Tuhan si masu-masu kita. I bas perpulungenta enda kari, si jawab diskusi si lit i bas bimbingenta, e maka banci ka kari si share tanggapenta, jawabenta i bas diskusi si sikapken. Ntahna pe banci kari si share pengalamenta i bas kita ndalani kegeluhenta selaku kalak Kristen, banci kari si tulis i bas komen arah video enda. Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Bujur, o Bapa, kataNdu enggo ialoken kami, kataNdu si mabai kami, gelah i bas kerina dampar geluh kami. La terjeng pengharapen doni si lit i bas kami, tapi pengharapen i surga. Suanken kataNdu e man kami kerina, gelah banci dalanken kami i bas geluh kami. Amin. Gundari sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen enda rende kita Kitab Ende-endenta nomor 471. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur Tuhan, kelengi min aku. Amempu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku kesah ras pulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Mari ras kita ertoto. Persembahen pengataken bujur kami iendesken kami man baNdu, Tuhan, i bas kami gejapken kiniulinNdu, keselamaten si berekenNdu, isikapkenNdu pengharapen surga man kami anak-anakNdu. I bas kami nehken persembahen enda, igejap kami kerna kiniulin Tuhan. AlokenNdu persembahen kami, Bapa, jadikenlah persembahen kami enda pe jadi perkakas i bas rumah pertotonNdu. Bage pe, Bapa, ertoto kami kerna kerina kami anak-anakNdu, ngawan perpulungenNdu i bas belang-belang GBKP enda, gelah reh paguhna pengharapen kami nandangi surga. Labo hanya kami erpengarapen kerna doni enda, kesenangen-kesenangen doni enda, tapi lebih asa si e, Tuhan, ipersiapken kami diri kami, gelah lit pengharapen kami, pengharapen surgawi. Tuhan, ertoto kami kerna jabu-jabu kami kerina pe perpulungenNdu, gelah jabu-jabu kami pe banci kami bersaksi tengah-tengah doni enda, ncidahken maka kami enda me sekerajangen Tuhan, bangsa Tuhan. E maka i bas kegeluhen kami pe tetap kami megenggeng setia erdibata. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kegeluhen bangsa kami, bangsa Indonesia. Pasu-pasu bangsa kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu bangsa kami enda terus berjalan menuju kemakmuren, keadilen, ras pe banci ngergai hak ajasi manusia. Bage pe totoken kami gerejaNdu i bas belang-belang doni enda, gelah gerejaNdu pe tetap ipakeNdu jadi sira ras terang i bas tengah-tengah doni enda. O Bapa, i bas minggu enda kari tanggal 15 ibenaken me sidang Majelis Sinode GBKP. I bas kerina rencana persidangen enda ipindo kami, Tuhan si nampati kerina panitia, terlebih-lebih bagian IT, gelah i bas perdalanen sidang sinode enda erdalan alu mehuli, ras kerina pe peserta banci aktif terlibat ncidahken keleng ate nandangi gerejaNdu GBKP. Sampati kerina moderamen GBKP i bas pelaksanaan sidang enda pe, tuhu-tuhu ia ngasup memaparken kerina dahin-dahin pelayanen i bas GBKP enda. Bapa, bagenda me pertoton kami, ipeseh kami i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan kami si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Jumpa ka kita mulihi minggu si reh.